Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган аиҳабыра ирыдылгалеит ареспубликаҿы афымца лашара амчхара аихшаразы иҷыдоу аԥҟара. Уи иақәшаҳаҭханы ақәҵара рыдыркылеит. Аилатәараҿы иалацәажәоит Аԥснытәи аҳаиртә баӷәазаҿы атехникатә занааҭ ала аус зуа разыҟаҵара азҵаара. Убри аҟнытә 2025 шықәсанӡа Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рышҟа аҵаразы ирышьҭуеит аҿар, анаҩс аҳаиртә баӷәаза анеиҭашьақәдыргылалак аусура рылшарц азы. Как вы знаете, все специалисты, кроме тех, кто подготовлен по военной линии, это специалисты прошлых времён, имеющие богатый опыт, но возраст, к сожалению, в данном случае берёт своё. И Абхазии очень нужны сегодняшние профессионалы лётного дела и другого, да, наземные службы, ну и так далее. И соответствующие российские структуры оказывают нам очень важную поддержку. И мы не можем поступить иначе, как вот рассмотреть, принять этот документ и поддерживать его в ходе всей работы. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы хықәкылатәи аҳәынҭқарратә программа «Анхарҭа ҩны 2022» анагӡашьа ахылаԥшразы ишьақәдырӷәӷәеит аиҳабыра-бжьаратә комиссиа лахәыла Цәырсиа. Аилатәараҿы аҿари аспорти русқәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә еилаки аҿар русқәа рзы Урыстәылатәи амаҵзуреи рыбжьара аилибакааразы амеморандум апроект рыдыркылеит. Убасгьы ишьақәырӷәӷәан аимадареи амассатә коммуникациақәеи ахыԥхьаӡаратә рҿиареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аколлегиа аилазаара. Иалацәажәоит аҳәынҭқарратә мал ахатәтәра ашҟа аиагара азҵаара. Уи иазкны ирыдыркылаз ақәҵара азин ҟанаҵоит араионқәеи ақалақьқәеи иахьрыҵанакуа игылоу аиҭашьақәыргылара зҭаху ахыбрақәа ахатәтәра ашҟа риагара. Аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭаҿ ҳазҭоу ашықәс азы иркьыԥхьран иҟоу асахьаркыратә литература хыԥхьаӡареи иара убасгьы авторцәеи рсиа. Шәыдаҳгалоит сынтәа ашәҟәҭыжьырҭа, аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа иҭажьран иҟоу ашәҟәқәа рсиа. Ашәҟәҭыжьра цоит хара амамкәан, аҵыхәтәантәи аамҭазы. Ҵыԥхцәа хәыҷык иуадаҩын аҭагылазаашьа, аха ҵыԥхи сынтәеи план зегьы иаҳзынамыгӡазаргьы, 80% рҟынӡа инаҳагӡеит аплан. Сынтәагьы аплан ҳамоуп, аха хәыҷык рыхәқәа ирыцлоит даара. Есааира ақьаад ахә иацлоит. Убри аан Даур Наҷҟьебиа иҳәеит шықәсқәак раԥхьа аԥсуа бызшәа аҿиара афонд абзоурала иҭыжьыз ахәыҷтәы литература ашәҟәқәа изҭаху зегьы ишырзаамхәо, рхыԥхьаӡара амаҷхара иахҟьаны. Ажәалагала ҟаиҵеит ашәҟәҭыжьырҭаҿы ахәыҷтәы литература аҟәша аартразы. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит азҵаара иашан ишықәыргылоу, аиҳабыра ракәзар, уи аӡбара ишазхәыцуа. Анаҩс аиҳабыра рықәҵара инақәыршәаны Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәеи Аҟәа ақалақьи рҟны ахатә усҭкылаҩцәа азин рырҭеит аамҭалатәи ахыбрақәеи аԥсшьарҭа ҩын маҷқәеи рыргылара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.